ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fakahoko atu pē mei he fakamafolalea mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Kae ʻatā ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama, ko Loʻau pea mo e kau ako ʻo e kolope. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa makehe eni ki he kelekele tupuʻa ʻo e kakai, ko e kakai tuʻufonua ʻo e fonua ni ʻa ʻAositelēlia, tefito ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri ʻi Kenipela ni. ʻOku ʻoatu e fakaʻapaʻapa makehe ki he ʻUlu ʻo Haʻa Maʻafu, ko e Tamasiʻi Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala mo hono fale, pehē ki he ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka. Pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē, ʻio, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, mo e kau taki fakapolitikale, kau taki e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e ngaahi kauvai ʻoku meʻa mai mei ai Tonga kotoa pē ʻo aʻu ki Tonga. Pea aʻu foki ki Vaihi, ki he kakai tupuʻa ʻo Vaihi, pea pehē ki he fakaafe ki he pongipongi ni, ko Palōfesa Toketā Tēvita Kaʻili, ʻiloa ko Maui Tāvaheako. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē. Pea mo e loto hangamālie mo e fiefia ke ma vahevahe atu, pea mo Maui Tāvaheako heʻetau kaveinga ʻo e pongipongi ni, tefito ko Pulotu ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e Tonga. Kaveinga mālie pea loloto ange fau. Kae kehe, ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻave kia Maui Tāvaheako mei he ʻUnivēsiti Brigham Young University ʻi Hauaiʻi ke ne kamata mai, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, Mavanga Tupuʻa. Mālō e maʻu faingamālie ke hoko atu ai pē ʻa e faitatala ʻi he kaveinga ʻuhinga ko ia ʻa Tatafonua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai pē he talamalu ʻo e fonua, talamalu Vaihi, pehē ki he talamalu ʻo e kakai fonua ʻo ʻAositelēlia, pea pehē foki Tonga Haʻapeiti. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e talatalanoa mo e tātālanga ki he kaveinga ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko Pulotu, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo Tonga. Pea naʻa ku fakakaukau ʻi he ʻaho ni ke tau foki ki he kamataʻanga ʻo Tonga, ʻo tau falala mai ai, he ʻoku hā mai ʻi he tala ʻa e kau ako ʻi he hisitōlia, toki mahino pē ʻa e ʻaho ni mo e onopooni kapau te tau ʻuluaki ō ʻo kumi e kamataʻanga ʻi onoʻaho. Pea ʻoku ou fie hoko atu ai pē he kaveinga mahuʻinga kuo ma talanoa mai ki ai mo Palōfesa Lafitani. ʻA ia ko e tala ʻa e fonua, ko e halanga pē matapā ia ki he hisitōlia, ʻa ia naʻe fofoa mai foki e tahelu e fakakaukau ia, pea hoko mai ai au pea mo Palōfesa Lafitani, talatalanoa ki he kau mai saienisi ko e halanga matapā ki he hoko tala ʻa e fonua ko e halanga matapā ia ʻi he saienisi. Pea ko ia ia ʻoku tau talanoa he ʻaho ni ki he ngaahi meʻa fakahisitōlia, pea pehē pē ki he ngaahi fakasaienisi ʻoku fekauʻaki pea mo Pulotu. Pea ko ia ʻe kamata e talanoa ki ai. ʻOku mālie e kāinga e tala ko ia ʻo Pulotu, he ʻoku pehē ʻe heʻetau tala, ko e kamataʻanga ʻo Tonga, ko e feituʻu pē ʻe ua naʻe kamata ai. ʻA ia ko Vahanoa mo Pulotu. ʻA ia ko e tala ko ia ʻo Tonga, ko e kamataʻanga ia ʻa Vahanoa mo, ʻa ia ko e taha foki e tala tupuʻanga, tala tupuʻanga. Pea ʻoku pehē e tala, ko e limu pea mo keke. Naʻa na ʻuluaki kamata pē ʻa vahanoa pea mo pulotu pea hā mai ʻa limu mo kele naʻa na tēkina ʻi he vahanoa. ʻO tūʻuta ki Tōtai ʻa ia ko e taha ia e ngaahi kolo pe ko e ngaahi feituʻu ko ia ʻi Pulotu. ʻA ia ʻoku hā mai ko Pulotu ia ko hotau fonua tupuʻa pe ko hotau ʻapi tupuʻa ia. ʻA ia ko Pulotu pea mo vahanoa. Pea fanauʻi leva ʻi Pulotu ʻa Touʻiafutuna, ʻa ia ko e fuʻu maka eni ʻi he tala ko ē fonua. Te tau hoko pē ʻetau talanoa, ka tau toe foki pē kia Touʻiafutuna. Pea fanauʻi ʻe Touʻiafutuna ʻa e māhanga lelei ʻe toko fā, ʻa ia ko Piki mo Kele, ʻAtungaki mo Maʻimoa Longona, Fonuʻuta mo Fonutai, ʻEi Moana mo Lupe. ʻA ia ko e māhanga eni ʻe fā pea ʻoku ʻi he foʻi māhanga ko eni, māhanga lelei toko fā ko eni ʻoku toki tuʻu mai ai ʻa Hikuleʻo, pehē kia Kau Tangaloa, Kau Maui, pea pehē foki kia Nafanua, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ia ʻi Haʻamoa. Ka ko e konga ko ia kuo tau ʻosi tuʻo lahi ʻetau talanoa mai ki ai, ko e meʻa ʻoku mālie kiate au ʻa e tala ko ē ki Pulotu, ko hotau tupuʻanga ē. Pea ʻoku mālie foki he koeʻuhi ko e tala ko ē ʻa Tonga ʻoku pehē ko Pulotu, ko e fonua ʻoku tuʻu ʻi he hihifo, pe ko e tokelau hihifo ko ia ʻo Tonga. ʻA ia ko ʻetau vakai ko ē ki ai, kapau te tau vakai ko fē leva e fonua ʻoku tuʻu hihifo pe mei tokelau hihifo ʻo Tonga, ʻa ia ko Fisi, pea mo e fonua ko ia ʻi tafaʻaki ko ē ki male, Melanisia, ko e ʻū fonua ia ʻi tafaʻaki hihifo mo e tokelau hihifo ko ia ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku matamata ko Pulotu, ko e fonua moʻoni mo totonu pē ia ʻi he ʻū feituʻu ko eni, tautautefito matamata ko ha fonua ʻi Fisi, ʻa e feituʻu ko eni. Pea ko e meʻa fakasaienisi ai kiate au, he koeʻuhi ʻoku hā mai ko ʻetau tupuʻanga mai mei ai pea tau toki folau mai mei ai ʻi he tafaʻaki fakahihifo. ʻA ia ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e saienisi, tautautefito ki he saienisi ko ē ʻo e ʻakiolosia. ʻOku hā ai, ko ʻetau tukuʻau mai, ʻoku hā mai ʻetau tukuʻau mai mei he tafaʻaki fakahihifo, tautautefito ki he kakai ko eni ʻoku ui ko e kakai Lapita, pe ʻoku ui ʻe au ia pea mo hūfanga he ako mo e lotu ʻOkusitino Māhina, ko e kau Pulotu. Kae tau kai. ʻA ia ʻoku fakahisitōlia, pea toe fakahisitōlia, pea toe fakasaienisi ʻa ʻene hū mai. Ko e ʻuluaki te u talanoa ʻe ua, tafaʻaki ʻe ua, naʻe ʻi ai e Pulotu taha ko Pulotu Maʻu, ʻi ai e Pulotu taha ko Pulotu ʻAkaʻaka. Pea ko e ongo Pulotu eni mei vahe ʻe ua ki he ongo Pulotu ko eni ʻe ua. ʻA ia ʻoku ou tui pē pe ʻoku ʻuhinga ki ha fonua pē taha, kae vāhenga ʻe ua. Pe lava pē ke tau pehē ʻoku ʻuhinga eni ko ha Pulotu ʻe ua, ʻo kehe pē Pulotu Tuʻumaʻu mei Pulotu ʻAkaʻaka, ka naʻa na tuʻu lōua pē ʻi he tafaʻaki hihifo pe tokelau hihifo ko ia ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku mālie ʻaupito ʻa e feituʻu ko eni ko Pulotu. Ko e konga ʻe taha ʻoku hā mai kiate au ko Pulotu, ʻoku ʻikai ngata pē ko e fonua eni ka ko e ʻalu ki Pulotu naʻe pau pē ke fai folau ki ai, naʻe folau vaka. Ko e folau vaka ki Pulotu pea kapau ʻoku folau mai ko e haʻu ko ē mei Pulotu, kuo pau pē ke folau vaka mai mei Pulotu ki he ʻū feituʻu, hangē ko ia ko Tonga, mai feituʻu kehekehe. ʻA ia ʻoku hā mai kiate au ia ko Pulotu ko e fonua ʻoku kehe pē mei Tonga pea naʻe pau ke te folau vaka kita ki ai. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau pehē ko Pulotu ia, ʻuhinga pē ko e feituʻu ʻi hihifo ʻi Tonga. ʻA ia, mahalo pē, ʻe lava pē ke pehē naʻe ʻi ai ha ngaahi feituʻu ʻi hihifo naʻe tau hingoa ki Pulotu. Ka kiate au ia ka ʻeku vakai, ʻaku ia ko Pulotu ia, ko e feituʻu pē ia, ko e ʻaki motu kehe ʻaupito pē mei Tonga, he naʻe pau ke te folau kita ki Pulotu. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ai ʻe Palōfesa Lafitani, he ʻoku hā mai ko e taimi ko ē ʻoku pekia ai e Tonga, ʻe mate ai e Tonga, ʻoku pau pē ke toe folau ia ʻi he vaka ki Pulotu. Ko e vaka ia ʻoku ʻi ai e vaka ʻoku haʻu mei Pulotu, pea heka ai e tokotaha ko ia ʻo folau ai ki Pulotu. Pea ka faifai ange ʻoku toe haʻu e tokotaha ko ia mei Pulotu ʻo ʻaʻahi mai ki maama, pe ʻaʻahi mai ki Tonga, Kuo pau pē ke haʻu ia he vaka, ʻa ia ʻoku nau pehē kuo pau ke vaka mai ia ʻi ha manupuna, pe ko ha ika, pe ko e ʻakau, pe ko e ngaahi nāunau ko ia ʻo e fonua, ē? ʻA ia ko e talanoa mālie ʻaupito ia ko e meʻa ʻoku faʻa hā mai ʻi he fakamatala ʻa e kau ako, ʻoku nau pehē ko Pulotu ko e laumālie pē ia ʻo e houʻeiki naʻa nau foki ki Pulotu. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ki ai, he ko e taimi ʻoku tau fakatotolo ai ki he taʻu ʻūtala, ʻoku hā mai ʻe he kakai kotoa pē ia naʻa nau nofo ʻi Tonga ni, naʻe lava ke nau foki ki Pulotu. Pea ʻoku hā mai naʻa nau toe folau pē ki Pulotu. Naʻe ʻikai ke fakangatangata pē ia ki ha houʻeiki. Tuku kehe pē kapau naʻa ko ha meʻa naʻe toki hoko mai ki mui. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tala ia, hangē ko e tala ko ia ʻo Tuʻi Haʻatala, ʻa ia naʻe hoko ko Fehuluni. ʻOku hā mai pē ia naʻe foki ko ia ko hono fanga taʻokete naʻa nau mate, naʻa nau ʻalu kotoa pē ki Pulotu. Pea aʻu ki ai naʻe ʻalu ki Pulotu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala mai ko e houʻeiki eni. Hā mai pē ko e kakai pē eni ia ʻo e fonua. ʻA ia ʻoku ou kiʻi meʻa pē ka ʻoku ou tui pē mahalo pē ʻe Palōfesa Lafitani ta toki talatalanoa ki ai ki he foʻi tafaʻaki ko eni. Hangē kiate au kiʻi kehe ʻeku maʻu ʻaku ia ki he foki ki Pulotu, ʻoku hā mai naʻe pē mo e kakai kotoa pē naʻa nau foki ki Pulotu. Tuku kehe pē kapau naʻe toki ʻi ai ha taimi ia mahalo ko e konga pē eni ia he māʻolunga e ʻū houʻeiki mo nau tāpalasia e tuʻa naʻe toki ʻi ai foʻi tui ko ia ki mui ni mai. Ka ko e konga ia ʻoku ou fie fakahā atu. ʻOku ʻi ai leva e konga fakasaienisi ʻoku mālie heni kiate au. ʻA ia ko e tafaʻaki ko eni, ko e tafaʻaki pē eni ʻoku talanoa mo Hūfanga he Ako mo e Lotu, Palōfesa ʻOkusitino Māhina. Ki he faʻahinga tui ʻa e Tonga, ʻa ia ko e tui fakalotu foki eni ka ʻoku hā fakasaienisi mai. ʻA ia ko e tui ʻa e Tonga, ko e taimi ko ia ʻoku pekia ai ha taha. Pea ʻoku hangē leva ia ʻoku tuku leva ʻa e sino ʻi fonualoto. Kae lava ke vaka mai e tokotaha ko ia ʻi he nāunau ko ia ʻo natula. Pe ko e manupuna, pe ko e ika, pe ko e ʻakau. Mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia ʻoku kiate au ia ʻoku meimei tatau ia mo e faʻahinga fakakaukau fakasaienisi. ʻOku pehē ko e taimi ko ia ʻoku, ko e meʻa ko eni ko e ivi, ʻoku hangē kiate au ʻoku hifo pē mei he vaka ʻe taha ʻo heka ki he vaka ʻe taha, ʻoku ʻikai ke pehē ke lava fakaʻauha. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau mālōlō ai, pea ko hotau ivi ko ia, hotau sino, foki ia ki he fonua, ʻo toe vaka mai e ngaahi meʻa kehekehe ʻi he fonua, hangē ko e manupuna, ʻo moʻui ai e ika, mo e ʻakau, mo e monumanu, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku mālie ʻaupito e tui fakalotu ko eni ka kiate au ʻoku hangē ʻoku hā fakasaienisi mai ʻa e tau tui ʻa tautolu kakai Tonga. Ki he tau lava pē ke tau mate ʻa e sino ia ko e vaka ia ʻe taha kae toe lava ke toe moʻui mai e ivi e tangata ʻi he ngaahi vaka kehekehe. Pea mālie ʻaupito kiate au ʻa e ngaahi fakamatala ko ia, pea pehē ki heʻene hā mai ʻi he tau tala. Ka mahalo pē ko ha tafaʻaki eni ke tau vakai ki ai ki he anga ʻene fekauʻaki mo e ngaahi tui fakasaienisi. He koeʻuhi foki ʻoku tui e saienisi ia, ko ʻene mate pē e tangata, pea toe foki e ivi e tangata ki he kelekele, ʻo toe moʻui mai e ngaahi meʻa kehekehe. ʻO hangē pē ko e tui ʻa e Tonga, ʻoku mate ha taha pea toe vaka mai he ngaahi meʻa kehekehe ʻi he fonua. Ko e konga ia ʻoku ou pehē ʻoku kiʻi fakasaienisi ʻaupito pea mālie ʻa e hā mai ko ia he tafaʻaki Pulotu. Te u hokohoko atu pē, ʻoku pehē foki ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e fakamatala ʻoku pehē ko e laumālie ʻo e Tonga, ko e taimi ko ia ʻoku pekia ai, pe mate ai. Pea ʻoku iku ia ki Pulotu. ʻA ia ko e tafaʻaki ko eni ko e laumālie ʻoku kiate au, ko e tafaʻaki eni ʻoku mālie ke fai ki ai ha talanoa. ʻE lava pē ke tau pehē ko e laumālie ʻe ʻuhinga pē ia ki he ngaahi ivi ʻo e tokotaha ko ia, ʻa ia ʻoku kei hokohoko atu pē moʻui ʻa e ivi ko ia. ʻI he moʻui, ʻo vaka mai he meʻa kehekehe. Tau pehē ko e lau, ʻo ʻuhinga pē ko e konga eni ʻo e tangata ʻo fakaʻofoʻofa, ko e laumālie ia. Ka ko e faʻahinga ivi pē ia ʻo e tangata ʻoku ʻi he sio fakasaienisi, ʻoku kei hokohoko atu pē ʻene moʻui ʻi he ngaahi meʻa moʻui ko ia ʻo e fonua. Ko e tafaʻaki ʻe taha ke fai ki ai ha tau toe foki mai ʻo talanoa ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mālie ʻoku hā mai mei, hoʻata mai mei Pulotu. ʻUluaki pē, ko e pehē naʻe ʻi ai e faʻahinga, naʻe ʻi ai e fuʻu, ʻa e vai ʻi Pulotu, naʻe ui ko Vaiola. Ko e vai ko eni, ko e tokotaha kotoa pē mei maama kuo pau ke ʻalu ki ʻo kaukau ʻi he vai ko eni, koeʻuhi ke matafi atu hono namu maama pe tafatafa maama, pea toki ngofua ke hū ki Pulotu. Pea ʻoku pehē ko e vai ko eni, ko e vai eni naʻa ne hanga ʻo hangē ha vai faitoʻo ki he tangata. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku toe mālie kiate au, ʻoku pehē naʻe ʻi ai mo e fuʻu ʻakau ʻi Pulotu, naʻe ui ko e ʻakau lea. Ko e ʻakau ko eni ʻoku lava pē ʻo lea pea talanoa mo e kakai. Pea ʻoku hā mai ko e fuofua taumafa kava ko ia ʻa Hikuleʻo, Tangaloa mo e kau Maui naʻe fai ko ē ʻi Pulotu. Ko e fuʻu ʻakau ko eni ʻa ia ko ʻakau lea naʻe, ko ia naʻe tau kava, pe ko e touʻa ia naʻa ne ui e kava ko ia ʻo ʻenau fuofua taumafa kava naʻe fai ʻi Pulotu. ʻA ia ʻoku mālie ʻaupito e talanoa ko eni, he liʻaki ko eni, pea ʻa ia ʻoku ʻi ai pē mo hano ʻuhinga fakahisitōlia mo ke tau toe fai haʻatau toe talanoa ki ai. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko atu ki ai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻeiki, ʻoku meimei ko e tupu kotoa mai mei Pulotu. Hangē ko ia ko e kahokaho, ko eni ko e kahokaho, ko e tupu mai ia mei Pulotu. Ko e ʻufi ko ia ko e ika ko ia ko e ō, ko e ō mai mo ia mei Pulotu. Pea pehē foki ki he heilala, ʻakau ko ē ko e heilala, pea mo hono matalaʻi ʻakau fakaʻofoʻofa mo namu ʻalaha. Ka ko e pehē ko e ʻomi kotoa e ngaahi ʻū meʻa ko ia mei Pulotu. ʻA ia, te tau pehē fakahisitōlia pē ko e ngaahi ʻū meʻa ko eni naʻa nau kamata ʻi Pulotu, toki fetuku mai mei Pulotu, pe ko Fisi, pe ko fē feituʻu ko ia, ʻo ʻomai ia ki Tonga ni, ē? ʻOmai ngaahi meʻa ko ia ki Tonga. Ko e tala mālie ia he vaka naʻe folau mei Tonga ki Pulotu, kau ai ʻa Faifaimālie, mo Haʻelefeke, mo Lohi. Ne nau ō ʻo nau kau ʻi he foʻi feʻauhi ʻi Pulotu, pea ko e ʻosi ko ē ʻenau mālohi mo ʻenau ʻi he feʻauhi ko ia, ko ʻenau foki mai ne nau ō mai ai mo e ngaahi ʻū meʻa ko eni, hangē ko e kahokaho mo e ō mo e hā fua. ʻO mālie kiate au he meimei hangē eni ko ʻetau faʻa talanoa ke tau ō ki ha fonua muli, pea tau ʻomai ngaahi lelei e fonua ko ia ki Tonga. ʻO meimei tatau pē mo e faʻahinga ō, ʻomai ngaahi lelei ko ē mei Pulotu ki Tonga. Ko e konga ʻe taha, mahalo pē te tau toe foki mai pē ʻo toe talanoa ki ai, ʻene mālie fakahisitōlia ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene toe mālie fakasaienisi ʻa hono ʻomai ʻo e ngaahi ʻakau ko eni pe ko e ika ko eni mei Pulotu ki Tonga. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku ou toe mālie ai ʻi Pulotu ʻa e pehē, naʻe ʻi ai e kakai naʻe ui ko e kau Pulotu. ʻA ia ko e kakai ko eni, ko nautolu eni e tafaʻaki ko ia e punake. ʻOku ʻi ai foki e tala ʻo pehē, ke hoko ha taha ko ha punake, kuo pau ke ne ʻuluaki ko e Pulotu Faʻu, Pulotu Hiva, pea Pulotu Fasi, pea Pulotu Hiva. Pea ko ʻene maʻu kotoa e foʻi tafaʻaki kotoa ko eni ʻe tolu, ʻa ia ʻoku ne lava faʻu ʻa e taʻanga, ne lava fakahaka, pea ne toe hanga fakafasi e foʻi taʻanga, pea toki pehē ʻoku hoko ha taha ko e punake. ʻA ia ʻoku hā mai kiate au ʻoku ʻi ai ʻa e fekauʻaki ʻaupito ʻa Pulotu pea mo e tafaʻaki ko eni ki he punake, mo e hiva, pea mo ʻetau faʻahinga tafaʻaki mahuʻinga ko eni ki he ʻaati ʻa ia ko ia ko e faiva. Ko e tafaʻaki ʻe taha, ko e tupu mai kotoa ia ʻi Pulotu. Pea ko e konga ʻe taha te u hū mai ʻeku fakatotolo, ʻa ia ʻoku ou tuku kotoa atu pē eni ki loto ka ta toki talatalanoa tahataha ki he ʻū meʻa ko eni ē, Palōfesa Lafitani. Poupou. Ko e, ke naʻe ʻi ai e fale mei ʻo e Tuʻi Tonga. Pea ʻa ia ʻoku mahino mai kiate au ko e fale ko eni naʻe langa mei he mei, pe ko e ʻakau ko ē ko e mei, ʻa ia naʻe ngāueʻaki ko e papa ia ki he fale ko eni. Pea ʻoku pehē naʻe ʻi Pulotu e faʻahinga fale ko eni pea naʻe ʻomai hono founga mo hono faʻu mei Pulotu. Pea ko e tala ʻoku pehē naʻe ʻi ai e fale mei ʻe taha ʻetau Tuʻi Tonga naʻe vela pea naʻe ʻi ai e ongo tangata naʻe fekau ke na foki ki Pulotu ʻo toe fakafoki mai e faʻahinga fale ko eni. Ko e meʻa ʻoku mālie kiate au ʻi he ngaahi fakatotolo mai ko eni ki mui ʻoku kau foki e mei ʻi he faʻahinga ʻakau lelei ʻaupito tolonga, ʻo ʻikai ke kai ʻe he faʻahinga meʻa ko eni ʻoku ui ko e lōhina, ē, ui heni ko e termites, ē. ʻOku tolonga ʻaupito e ʻakau ko eni tautautefito ki hono langa ʻaki pe hoko ko e ngaahi ʻū pou ʻi he fale ko eni. ē. ʻA ia ʻoku hā mai eni e ʻilo fakasaisai he langa fale. Naʻe tupu mai mo ia mei Pulotu, ē, ʻo kau ai e fale mei. Mo ʻene mahuʻinga ko ia ne, mahalo ko e faʻahinga ʻuluaki tekinolosia ko eni naʻe ʻuluaki ʻiloʻi ai Pulotu, pea toki ʻomai mei ai ʻo ʻomai ko ia ki heni Tonga ni, ē. ʻA ia ko e kamata ia e talatalanoa ʻe Loʻau, ʻe Loʻau Vavanga ki Tupuʻa. Ke kamata e talatalanoa ki ai. ʻA ia, kiate au ʻoku mālie he koeʻuhi ʻoku hā mai, ko e tupuʻanga eni ʻo e Tonga, tupuʻanga eni ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku toe iku kotoa pē ki Pulotu. Ko e tau mate pē, tau toe foki kotoa ki Pulotu, ē? ʻA ʻene kakato ʻa e anga ʻa e fononga ʻa e meʻa ni he anga ʻo e tau vakai fakatonga ko ē ki ai. Ka ʻoku ou tomuʻa tuku atu e ngaahi fakakaukau ko ia, koeʻuhi ke ta kamata talatalanoa ki ai, mo mahalo ʻoku tānaki ki ai ʻe Palōfesa Lafitani, mo ta hokohoko atu pē ʻeta talanoa ki he ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻoku kamata ʻeta talanoa ko ē ki Pulotu. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa Maui Tāvaheako, ʻoku ke fanongo mai? ʻIo. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻIo, naʻe komeni mai tokotaha ʻanenai ki he ʻeko ʻeta polokalama pea u toe feinga pē ʻo fai hono liliu mei heni he ko ʻeta kamata mai naʻa u kiʻi liliu atu, pea u fanongo ʻoku ʻeko, pea u toe foki mai heni, ʻo toe hū atu e tafaʻaki ʻe taha, pea u hangē ʻoku kiʻi sai ange ai, ko e meʻa tēpū, ko e system ko eni ʻa Loʻau ʻoku fuʻu complicated ʻaupito, ka ʻoku mālō pē ʻetau lava ngāueʻaki. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō lahi atu au ʻi he folaloa fakalūkufua ke ʻomi ʻa e foʻi fuo ʻo e talanoa ki Pulotu, pea ke toe ʻomi pea mo hono kakano pea ʻoku ou fiefia ko e ngāue ke fakatoka mai ʻo fakafehoanaki ki heʻeta kaveinga, ko e Pulotu, ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga, pea mo e fakakaukau kuo ta toe tekeʻi atu ko e fananga, pea mo e talatupuʻa, pea mo e tau talatupuʻa ko e matapā, pe ko e halanga ki he hisitōlia, pe ko e saienisi, pe ko e hā ha toe faʻahinga malaʻe. ʻOku ta tānaki atu ki he talanoa ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko ʻeku tānaki pē ʻe Maui Tāvaheako ki he fakakaukau ʻa Pulotu, ʻoku mahino mai ʻa ʻene fekauʻaki fakasaienisi pea mo e talanoa ko ē ʻa e kau ʻākeolosia ki heʻetau Lapita migration, ē? He ko e foʻi fakakaukau foki ʻoku pehē, ko e hū naʻe fai atu mei Fisi, ʻa e foʻi kaupeau lahi ko ē ʻo e foʻi folau mai ko ia. Pehē naʻa nau fai mai, fai mai ʻo tuʻu ʻi Fisi, pea nau ʻalu mei ai ki Tonga, ʻa ia ʻoku tau fakamoʻoni foki fakasaienisi ko Tonga foʻi kamata ʻa e foʻi Lapita culture ko eni, heʻene aʻu ki he mui meʻa, ē? ʻA ia ko ʻeku fakafelāveʻi pē au ia, ʻoku toe ʻasi mai ai ʻa e foʻi fakamoʻoni ko ē, ʻoku ʻi ai ʻa e kāinga ʻetau foʻi tala ko eni ki Pulotu pea mo e foʻi migration pea ko e foʻi hū ko eni. He ko e fakamatala ko ē ʻa e ʻākeolosia, ʻoku pehē ko e port of entry, ko e foʻi taulanga ko ē ke fai ai e hū ki Tonga ko Fisi, naʻa nau ō mai ʻo tuʻu ai. ʻA ia ko e foʻi fakamoʻoni foki he naʻe mate ʻa e faʻu kulolo ʻumea ia ʻi Tonga, kae kei lele pē ia mei Viti, mei Fisi, ē? ʻA ia ʻoku mālie leva ʻa e fakakaukau ko ē ko Pulotu ko somewhere there in, pehē foki ko Matuku ʻi he ʻotu Lau, ē? ʻA e ʻū tala ʻe taha, ē? Pe ko fē feituʻu, ka ko e fakasaienisi mo e fakahisitōlia, ko e foʻi fekauʻaki ʻi Tonga mo Viti, ē? ʻA ia ʻoku tau pehē pē, kapau e fakahisitōlia ʻe tonu, ʻi he ʻalu ki he prehistory, pe ko e hisitōlia kimuʻa, he hisitōlia tohi. Pea kapau te tau toe pehē ʻoku fakasaienisi, ʻe tonu. He ʻoku kāinga e foʻi tala ia mo e tala ʻa e saienisi, naʻe hū ʻa e folau lahi ko eni, kau peau ko eni mei Fisi ki Tonga. Pea fefokiʻaki, naʻe ʻikai ke tau pehē ko e hū pē. ʻA ia, naʻa na fefokiʻaki he ko e port of entry ē, ko e foʻi taulanga lahi ē, pea tau hanga pē ʻo ʻilo ʻi he anga ʻa e fakatotolo, naʻe ʻuluaki ʻi ai pē kakai Melanisia ia. Ē? Ko e kakai motuʻa ia, he ʻoku mei ofi mai nautolu kāinga mai ki he kau ʻApolisinolo ʻi he lau sioloki, mo e lau ʻākeolosia. ʻA ia, ʻoku tau pehē leva, ʻoku fakamoʻoni tautolu ki he saienisi, pea fakamoʻoni mai saienisi kia tautolu. ʻOku ʻi ai e vāofi ʻa e ʻū fakakaukau. Ko e sources of history, ko e sources of science, malava ke ʻoatu tautolu mai saienisi, mai saienisi maʻa tautolu. Ē? Ka ʻoua ʻe ʻai e faʻahinga meʻa ko eni, ko e foʻi noa tautolu ko e saienisi pē ʻoku lau. ʻA eni ko e tautaukaveʻi fefeka. Ē? Pea ʻoku ou tui, ʻi he foʻi fakakaukau ko ia ʻe Palōfesa Mahuʻi Tāvahe, kapau he ʻikai ke fakaofiofi mai ʻetau ngāue ki heʻetau feinga atu ʻi he ʻū kaveinga lalahi ko eni. Pea kapau he ʻikai ke fakaofiofi mai e saienisi ia ki heʻetau teke, ʻe ʻalu kehekehe pē, pea te nau maʻu konga pē, pea ko ʻetau konga ʻoku fiemaʻu ke fakamaliʻi mo ʻenau talanoa. Ē, kae lava ke, he manatuʻi ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e ʻū fuo mo e ʻū fakaikiiki ʻo ʻetau talanoa. Ē, nau makatuʻunga pē nautolu he meʻa ko ē ʻi heʻenau ʻū experiment mo ʻenau observation mo ʻenau fakatotolo. ʻOku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ha ʻū talanoa lahi ko tautolu ia ʻo ʻoatu ʻo fakapipiki atu ki ai. Ē, kae kehe ko e poini ko ē naʻa ke ʻomai ko ē ke ko ē ʻa e fakaʻuhinga ki Pulotu, moʻoni ʻaupito ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai kiate au ʻoku taha ai e talanoa ki Pulotu, neongo ʻoku ʻalu ē ki Fisi, pea ʻalu ē ki Hihifo. Toe ʻi ai e lau Pulotu ʻe taha, e ʻū feituʻu ʻe taha. Ka ʻoku nau meimei, ko e meʻa ko ē ʻoku nau taha ai ʻi Tonga. ʻI heʻemau faʻa ngāue ki ai ʻi heʻetau Loʻau, ʻoku nau tuhu ki he tōʻanga e laʻā. Ē? ʻA ia ʻoku mau sio leva ai ki he ʻū lea, ko e talanoa ki Pulotu ia, ʻoku ʻikai ke tuhu ia ki he kamataʻanga e laʻā. Neongo ʻenau kehekehe, tuhu mei hē ki Hihifo, tuhu mei haʻu ki he feituʻu ko ē ʻi Folahaʻu, nau tuhu. Ka ʻoku nau tuhu ki he ʻalu ʻa e laʻā ki heʻene tō. He ko e fakakaukau ia ko e tōʻanga e laʻā, ko e hūʻanga ia ki Pulotu. Ē? Pea ʻoku ʻi ai ko e tōnga, ko e tōkanga, ko e hā fua e ʻū talanoa ko ia, ko ʻene fekauʻaki. ʻA ia, neongo ko e kehekehe ʻa e feituʻu, ka ko e point ko e direction, te tau taha tautolu ai he ʻoku tuhu kātoa pē, pea ko e tōʻanga laʻā ʻoku ʻalu ia ki he feituʻu ko ē, feituʻu Fisi, feituʻu tokelau Hihifo, pe ko e feituʻu Hihifo, fakahēhē ke tokelau ki Hihifo. Ē? ʻA ia ko e tau pehē tautolu, tau talanoa ki Lau mo. Kae kehe ko e fakaʻosi pē ʻe Palōfesa Mahuʻi Tāvahe ʻaka ko e mahino mai eni, ʻi he talanoa mo Huluhulu, ko Pulotu, ko e fonua kamataʻanga naʻe hū mai mei ai e ʻū meʻa fakasino, fakafisikale. Pea toe ʻi ai leva mo e talanoa ko ē ʻa ia ko ē ʻoku ke hanga ʻo fangatuku mai ko Pulotu, ko e foʻi feituʻu fakalaumālie. Ē? ʻA ia ʻoku make sense pē ia, kapau ko ha feituʻu ʻoku haʻu mei ai ʻa e ʻū meʻa, ʻa e ʻū meʻa lelei. Pea ko e meʻa ia naʻe haʻu mei ai e ʻū meʻa lahi mo e fakakaukau e kamataʻanga. Posipolo pē ia ke tau talanoa tautolu he ʻaho ko ia. ʻOku ʻi ai mo e ʻū meʻa fakalaumālie, ʻa ia ko e foʻi fonua ia. Ko e Mahutafea he huʻakau mo e hone, pea ko e feituʻu ko ē ʻoku haʻu mei ai e Mahutafea he huʻakau mo e hone, feituʻu ia ko e laumālie. Ē? ʻA ia ko e fakataha ʻa e laumālie he talanoa ki Pulutu mo e physicality, pea mo e māmani, naʻa mali naua ki Pulutu. Ē? ʻA ia pea ke tau pehē pē ko e maama, ko e māmani ʻo e ʻaho ko ia, ko langi, mo maama, mo Pulutu. Fakataha langi mo maama, ʻe maʻu ai ʻū lelei. Ko e ʻū lelei ko ē ʻo langi mo maama ʻoku maʻu ia ʻi Pulotu, pe ko ʻene haʻu mei Pulotu. He ko e fakaʻosi pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei ia naʻe toe hū mai mei ha feituʻu ʻi he lahi taha ʻo ʻetau talanoa. Ē? ʻI heʻetau talanoa angamaheni pe ko ʻetau fananga, ʻi heʻene ʻalu ki mui, ko e tuʻu kātoa pē ki Pulotu. Ē? Pea fie lau pē toe fakalaumālie ʻa Pulotu, ko ha meʻa lelei, lelei. Ka te u fakafoki atu ē Palōfesa Maui Tāvaeako, mālō, ē. Mālō ʻaupito ē Palōfesa Lafitani. Ko hoʻo vavanga ena ki Tupuʻa ʻoku hā mai ʻo toe fakalahi mai mo fofoaʻi mai ngaahi fakakaukau fekauʻaki mo Pulotu. Hangē ko e fefolauʻaki ʻi he vahaʻa ʻo Tonga pea mo Pulotu. ʻOku hā pē heʻetau tala. ʻOku pehē naʻe ʻi ai e ʻū vaka naʻe folau mei Tonga ki Pulotu, pea toe foki mai mei Pulotu ki Tonga. ʻO fakamoʻoni fakasaienisi ia ʻa ʻetau fefolauʻaki ʻi he vahaʻa ko ia ʻo Tonga mo Fisi, pe ko e ʻOtu Lau, pe ko fē pē feituʻu ko ia ʻoku pehē naʻe ʻi ai ʻa Pulotu, ē? ʻA ia ko e konga mahuʻinga ia ʻo ʻetau vakai ko ia ki heʻetau ʻū tala, pea mo ʻene hoko ko e matapā mo e halanga ko ia ki he hisitōlia, pea pehē foki ko ia ki he saienisi. Ko e konga ko eni ko ē ki he ngaahi ʻū meʻa lelei kotoa ko ē naʻe huʻu mai kotoa mei Pulotu, ʻomai mei Pulotu, ʻoku mālie ʻaupito kiate au, ʻa ia ko e tafaʻaki eni e saienisi ʻoku ou tui ʻe lava ke nau toe fakatotoloʻi mai tafaʻaki ko eni, hangē ko ia ko kapau ko e hā tafaʻaki saienisi ʻoku nau fie fakatotolo ki he tupuʻanga ko ia ʻo e kahokaho. Pe te nau fie fakatotoloʻi e tupuʻanga ko ia ʻo e heilala. Ē? Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻosi hā mai pē hotau tala, ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe tupu kotoa mei Pulotu. Naʻa nau ʻomai ia mei Pulotu, ʻo toki ʻomai mei ai ki Tonga. Pea ʻoku ou tui au ia, kapau ʻe hoko atu e fakatotolo ko ē ʻa e kau saienisi he tafaʻaki ko ia, te nau ʻilo pē nautolu ia ko e tupuʻanga ʻo e ngaahi ʻū meʻa ko ia, ko e tupu kotoa mai pē ia mei Pulotu. Ha? Pea hangē ko e ika ko ia ko e ō, ʻoku pehē ko e haʻu mo ia mei Pulotu. Pea mo e talo, ʻoku pehē foki ko e talo, naʻe ʻomai mo ia ʻe Lohi mei Pulotu, ʻo ne ʻuluaki tō ʻi ʻEua. ʻOku pehē ko ʻEua ko e feituʻu ia naʻe ʻuluaki tō ai e talo, pea toki mafola mei ai ki he ngaahi ʻū feituʻu. Mālie e fai ki ai, ʻa e saienisi, ke nau sio ange pe ko e hā haʻanau fekauʻaki pea mo e anga ko ia ʻo ʻetau tala. Ē? ʻOku ou ongo lelei atu pē ē, Loʻau Vavanga ki Tupuʻa. ʻIo, ongo lelei ʻaupito pē. Hoko atu pē ko e kātaki ko e, ʻio, ʻio, mālō. Mālō. Ko ia, ʻa ia, ko ʻeku ʻuhinga ia ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia mo ʻene mahuʻinga, koeʻuhi he ʻoku hā mai ko e tupuʻanga ia ʻo e ngaahi ʻū meʻa lelei kotoa ko ia ʻo Tonga naʻa nau tupu mai mei he ngaahi feituʻu ko ia. Ka ko e foʻi fakakaukau ko eni ki he vaka mai, ʻa ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei Pulotu, kuo pau ke vaka mai ʻi ha meʻa. Ko e foʻi fakakaukau eni ʻoku pehē ʻoku toe tekeʻi atu pē ʻe Palōfesa Lafitani ke talanoa ki ai. ʻA e hā mai ko e taimi ʻoku mate ai ha taha ʻoku lava pē ke toe vaka mai ʻi he ngaahi ʻū meʻa kehekehe. ʻO ʻalu ki Pulotu pea toe foki mai mei Pulotu ki Tonga. Hangē ko Hikuleʻo, pehē foki ko Hikuleʻo, naʻe faʻa vaka mai ia ʻi he manupuna ko ia ko e Sikota. Ē, ko e manupuna ia, ʻoku pehē ko e manupuna ia naʻe vaka mai ʻa Hikuleʻo. Ka kiate au, ʻoku hangē kiate au fakasaienisi, ʻo pehē, ʻoku ou tui pē ko e ʻuhinga eni ki he faʻahinga ivi ʻo e tokotaha ko ia kuo hifo ia mei he vaka ʻi sino, ʻo hū mai he vaka ʻo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻA ia, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi tui ʻi he ngaahi ʻū lotu kehe fekauʻaki pea mo e reincarnation, ē? Ka ko e hangē kiate au ia heʻetau tui fakatonga, ko ʻetau fakakui ʻe lava pē ke nau vaka mai he ngaahi ʻū meʻa kehekehe mei Pulotu pe ko ʻenau vaka atu ʻenau folau mei mei Tonga ki Pulotu. Ka ko e foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku ou tui ko e foʻi fakakaukau fakasaienisi ʻaupito ia. He ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko e taimi pē ʻoku tau mate ai, foki hotau sino ki he kelekele, ka ko e ivi ko ē hotau sino, hoko ia ke tupu ai ngaahi ʻū nāunau kehekehe ʻo e fonua. ʻO nau toki vaka mai ai kinautolu ia ai. ʻA ia ʻoku mālie kiate au e foʻi fakakaukau ko ia ʻi heʻene hū mai he tautala pea pehē foki ki heʻene hū fakasaienisi mai, ʻi he tautautefito ki heʻetau sio fakasaienisi ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi tafaʻaki ko ia. Ko e tafaʻaki eni ʻe taha ʻoku mālie ai ʻa e fekauʻaki ʻa Pulotu pea mo ʻetau ʻū punake mo e hiva mo e taʻanga mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku hā mai foki ʻoku pehē ko e, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ongo ʻoku ui ʻi Tonga ko e hangē ha ongo fakafaʻahikehe, ui foki ko e ongo fakatēvolo, ui fakatēvolo. Ka ko e ui foki ia ko ia, ko e ui foki ia ko ia, ko e ui ia he kau, he Kalisitiane, heʻenau hū mai e Kalisitiane. Ka ko e faʻahinga ui ko ia, ko e faʻahinga ongo ko ia, ʻa e faʻa pehē ko e ongo mīnoa, ʻe lau ʻa Futa Helu mo e niʻihi kau ai mo ʻOkusitino Māhina. Ko e faʻahinga fasi ko ia, ʻoku hangē kiate au ne hū mai mo ia mei Pulotu. ʻA ia ko e faʻahinga ongo ni ʻoku tau maʻu he, faʻahinga ongo ni ʻoku tau maʻu he tau tā ko ia. ʻA e fangufangu, ē? ʻA e fangufangu, ē? Tau fangufangu, ē? Tau fangufangu, ne maʻu e faʻahinga ongo mālie ko eni. Ka ko e ʻaki ko ia, ʻaki ko ia. Ko e konga ʻe taha, konga ʻe taha ʻoku toe fie tuku pē ke talanoa ki ai, ʻoku mālie ai, ʻa e nofo ko ia ʻa Tonga ʻo mātuʻaki manatu maʻu pē ki ʻapi, manatu maʻu pē ki tupuʻanga. ʻA ia naʻa tau nofo ko ē ʻi Tonga ʻo tau manatu maʻu pē ki Pulotu, ē? Pea tau fai e ngaahi meʻa lahi kotoa ko ʻetau manatu ki Pulotu, tautefito ki Hikuleʻo. Hangē ko e kātoanga ʻinasi, ko e kātoanga Polopolo. Ko e kātoanga ko eni ʻoku kau pē he manatu ko ē kia Hikuleʻo ki Pulotu. Ko e meʻa ʻoku mālie ē, Loʻau Vavanga ki Tupuʻa. Ko ʻetau hiki mai ko ē ki muli, ʻoku tau toe fai meʻa tatau, ʻoku tau fai tatau manatu ki Tonga. ʻI hotau tupuʻanga. ʻA ia ʻoku tau hoko atu e foʻi ngāue, ʻa e foʻi founga naʻe ʻosi kamata mai pē heʻetau fanga kui, ʻa e manatu ki ʻapi, manatu ki he tupuʻanga. ʻA ia ʻoku nofo ʻi Tonga manatu ki Pulotu, pea ko ʻetau hiki mai ko eni ki muli, tau nofo leva ʻi muli ʻo manatu ki Tonga, ē? Mo hono ngaahi lelei, mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e foʻi founga fakakaukau ia ʻoku kei hokohoko atu ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau hiki mai ko ia ki muli ni, ē? Ko kiate au ko e mahuʻinga ia ʻo Pulotu, pea mo ʻene mahuʻinga ki he Tonga, ki hotau tupuʻanga, pea mo ʻene mahuʻinga ki heʻetau lotu muʻa, kae tautautefito ki heʻene mahuʻinga fakasaienisi mo fakahisitōlia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea kiate au ia ʻi he anga ʻeku tui ko e Tonga kotoa pē ʻi he kuohili naʻe ʻatā pē ki ai ke toe foki ki Pulotu. Mahalo pē ki mui ni naʻe toki liliu ʻo toki tala pē ko e houʻeiki, ko e laumālie pē houʻeiki naʻe foki ki Pulotu. Ka ki he anga ʻeku vakai ʻaku ia, ʻi muʻa naʻe ʻatā pē ki he Tonga kotoa pē ke toe foki ʻene, koeʻuhi ko e fakalaumālie naʻa ta talanoa ki ai, ʻene hā mai ko ia mei Pulotu. ʻA ia ko e kiʻi konga pē ʻoku ou toe hanga toe tuku atu ke ta toe fai mai haʻo toe tānaki mai ki he ngaahi ʻū meʻa ko ia. Mo ʻeta talanoa ko eni ko ē ki Pulotu ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo Tonga. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Mauitā Vaheako. Ko e poini, ko e hā ko e poini ʻuluaki naʻa ke hanga ʻo tuku mai? Ko e poini ko ē naʻa ku fiemaʻu ke ta kiʻi talatalanoa ki ai ki he pehē ko ē ʻoku vaka mai ngaahi ʻū. ʻIo, ko e. Kapau ko ʻetau fanga kui, pau ke nau vaka mai nautolu ʻi he manupuna pe ko e ifi. Pea kapau te ʻalu ki Pulotu, kuo pau pē ke te vaka atu ʻo hangē, ʻoku pehē ko e folau ki Pulotu ka ʻoku lava ke tau vaka mai he ngaahi meʻa kehekehe ʻo natula, ē? ʻIo, ko e talanoa mālie ia, ʻa e talanoa ko ē, ʻa e lava ko ē ke fai e ō ki Pulotu, ē? He ko e talanoa ko ia, heʻetau sio ko ē ki ai, kimuʻa ke u lave ki hono fakavaka faʻahinga meʻa ka ko e foʻi talanoa foki ia ʻoku, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻoku fakasino, fakafisikale, pea fakalaumālie. Ē? Ko e feituʻu ko ē naʻe pehē ko ē ʻoku tupu mai mei ai ha meʻa, tupuʻa, pe tuputupulefonua mai ha meʻa. Pea ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi pea mo e fakakaukau ʻo e ʻeiki, pe ko e ʻeiki taupotu taha, pe ko e ʻotua, pe ko e anga faʻahinga fakakaukau fakaʻotua. Ko e anga ko ē ʻetau filosofia faka-Tonga ʻi he ʻaho ko ia mo ʻetau faʻahinga tui mo e vavanga. Ko e feituʻu ko ia ʻoku fekauʻaki ia pea mo e kakai ʻoku ʻi ai ʻenau mafai pule. He ko ʻetau pehē ko e talanoa mafai pule, ʻoku tau ʻuhinga ia ki he kakai ʻoku ʻi ai ʻenau fekauʻaki mo e ʻotua, ē? ʻOku ʻi ai ʻenau fekauʻaki mo e ʻeiki. Pea ko e talanoa ia ki Pulotu ʻi heʻeku laveʻi ʻe Palōfesa Mauitā Vaheako. Naʻe fekauʻaki e talanoa ki Pulotu mo e mafai pule fakaeʻotua. Pe ko hono toe ui ʻe taha fakaeʻeiki, ē? Pea ko e foʻi fokotuʻutuʻu ko ē ʻi heʻetau faʻunga motuʻa, ko ʻetau fokotuʻutuʻu ko ia naʻe toputapu, ē? Ko e foʻi poini mahuʻinga ia kiate au. Ko e foʻi faʻunga motuʻa ko ē ʻi he kamataʻanga, ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe fakalea ʻo pehē ʻi hono ʻulungaanga ʻoku toputapu ʻa Pulotu. Pea ko Havea Hikuleʻo. Pea ko e fakamatala foki ki he Hikuleʻo ʻoku pehē, ko e feituʻu ni ia, ko e ō ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke fai ha fesiofaki mata ia mo Havea. Ē? Ko e ʻuhinga ko e toputapu ko ē ʻo e feituʻu, ko e meʻa pē naʻe ongo mai ko hono leʻo. Ē? Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻo e Hikuleʻo. Ko e fakamatala ko ē ki ai, naʻe ʻikai ke te ʻalu kita ki Pulotu pea te fesiofaki mo Havea Hikuleʻo. Pe ko ʻete ʻalu ki Pulotu ʻi ha taimi naʻa te fesiofaki ai mo e tokotaha ko eni. He ʻoku toputapu, ko e meʻa pē ʻoku, ko hono tala, ko e ʻū feituʻu ko eni, ko ʻete ʻalu ki ai ko e leʻo. Ko ʻete talanoa ʻoku ʻomai e leʻo, pe ko fē feituʻu ʻoku haʻu mei ai e leʻo. Ē, ko e ʻuhinga ia Havea Hikuleʻo. He ʻuhinga ʻoku toputapu. Pea ko e talanoa ko ē ki langi mo maama, naʻe ʻikai ke talanoa ia ʻoku toputapu tatau ʻa langi mo maama mo Pulotu. ʻA ia ko e uho ia ʻo Pulotu ʻi heʻenau sio he ʻaho ko ia fakaesino, fakaelaumālie ko e feituʻu toputapu. Pea ko e ʻū fakamatala ʻi heʻetau hanga ʻo ʻanalaiso atu ʻo tau siofi ʻe Palōfesa Mauitā Vaheako, ē? ʻOku nau talanoa ʻa e ʻū tala mo e kakai naʻa nau ō ʻi he vaka ki Pulotu. Pea nau toe talanoa leva naʻa nau ō fakalaumālie. Sio ko e foʻi talanoa ia ʻoku ua, ē? Ko e meʻa ko ē ke tau hanga ʻo kumi fakasaienisi ko ē pe naʻa nau ʻalu fakalaumālie fēfē, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tala, ē? Ka ʻoku tau lava tautolu ʻo tala ʻa e ʻū folau naʻe pehē naʻe folau vaka ki Pulotu. ʻOku ʻi ai pē ʻetau foʻi ʻepi kia tautolu ko e folau ki Pulotu. Ē? Pea ʻoku ʻi ai hono talanoa. So, tau lava tautolu ʻo fakamatalaʻi ʻa hono ʻū konga fakasaienisi mo fakahisitōlia. Ko e foʻi fakamatala ko ē pehē, ko e mate pea ʻalu ki Pulotu e laumālie, pea naʻe ʻi ai e ʻalu fakalaumālie ki Pulotu. Ko e foʻi fakamatala ko ia ʻoku ʻikai ko ē ke tau lava ʻo puke. Ē? Ka ʻoku tau lava ʻo puke fakaefananga mo e fakaetala. Sio ki he foʻi talanoa ko ē ki he fonualoto ko ē, te faiʻanga telio ko ē Tuʻi Tonga, ʻa eni naʻe telio ai ʻa Tuʻi Pelehake, ʻa eni pea, ʻa e ʻeiki ʻa Tuʻi Pelehake ʻoku ʻi heni, ē? ʻA Mailefi, ē? ʻI ʻAtulikilangi, ē? Sio ki he foʻi hingoa ʻo e foʻi fonualoto Tuʻi Tonga ko ia. ʻAtulikilangi. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē heʻenau fakamatala, ko e taimi ko ē ʻoku nau pekia ai, ʻoku nau pekia, ʻoku nau kiʻi mohe ka nau ʻā ʻo tulikilangi. Ē? Sio, ʻoku fihi leva e foʻi talanoa ai ʻe Mauitavahe ako. He ʻoku ʻikai ke tala mai ʻe he foʻi hingoa ia mo hono tala ʻoku nau ʻā tuli ki Pulotu. Ē? ʻA ia, ko fē ʻa langi, ko fē ʻa Pulotu ʻoku tala mai ʻoku nau ō ki ai. Ē? Ka ʻoku ou tui ko e, kau foki mai au ko ʻeku fie lave, kau foki mai ki he fakakaukau ʻo e vaka mai ʻa e ngaahi ʻotua ʻi ha meʻa. Ē? ʻOku ua e foʻi founga heʻene ʻasi mai. ʻOku nau vaka mai, pea ko e foʻi fakaʻuhinga ʻe taha, ko ʻenau ʻasi mai ko nautolu pē ia. Pe ko e hā ʻa e manifestation, ko e hā e foʻi fōtunga ko ē ʻo e reincarnation ʻoku foki mai ai e laumālie. ʻA ia, ko e tala foki ʻo pehē, ko e taimi ko ē ʻoku pekia ai hoʻo ʻeiki ʻoku nau ʻalu ki Pulotu, pea ʻe malava nau toe foki mai ʻi he moko iku valu. Ē? Pea toe malava nau foki mai ʻi he feke iku valu, hāʻele feke. Ē? Ka ko e talanoa foki ʻoku pehē, ko hāʻele feke, ʻoku ʻikai ko e vaka. Ē, ko e vaka ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻo e ʻotua. Pea toe pehē pē ai, ko hāʻele feke ko e ʻotua pē ia. Ē? Ko Molofaha pē ʻa hāʻele feke ia. Ē? ʻA ia ko moko iku valu, ʻoku ʻikai ko ha vaka. ʻOku vaka ʻi he ʻuhinga ʻe taha. Pea ʻuhinga ʻe taha ʻoku tala mai ko moko iku valu ko fakafanua pē ia. Ē? ʻA ia, ʻoku talanoa ia ʻo ʻikai ʻi he vaka, ka ʻoku talanoa ia ʻi he reincarnation, ʻi he toe foki mai. Ē? Ka ʻoku kau foʻi tui foki ʻoku pehē, ko kinautolu pē ʻoku nau lava toe foki pehē mai mei Pulotu. Ka ʻoku fie foki mai au ki he ʻAtulikilangi. Naʻe kehe nai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ia naʻe ʻikai ke nau ʻalu nautolu ki Pulotu, tala mai ʻoku nau ʻalu nautolu ki langi. Ka ʻoku totonu ia ke tau toe kumi fakalelei ange pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke fakahingoa ai ko e ʻAtulikipulotu. Tala mai, ko e pehē, ko e hā ʻenau ʻuhinga ʻa e ʻAtulikilangi. He ko ʻenau tui ko e mohe pē ʻa e kau Tuʻi Tonga ka nau ʻā ʻo ʻalu ki langi. Ko ʻenau kitokoto pē ka nau ʻā nautolu ʻo ʻalu ki langi. Meʻa ni ʻe lava ke tau pehē naʻe ʻikai ke nau ʻalu nautolu ia ki Pulotu ka nau ō nautolu ki langi. ʻA e foʻi kau Tuʻi Tonga, ʻa e foʻi kau, ʻoku ou ʻuhinga ki he foʻi kau Tuʻi Tonga. Ē? Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fie tānaki atu au ia ki he fakakaukau ʻo e vaka, naʻe ʻi ai e meʻa naʻa nau vaka mai, pea toe ʻi ai e meʻa ia ko ia pē ia. Ē? Hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki he Tuʻi Tonga. Ko ia ʻa e fakafofonga ʻo Havea Hikuleʻo. Ē? Ko ʻene fakafofonga ia. Pe ko ʻetau pehē vaka mai ai ʻa Havea Hikuleʻo. Ē? Pea toe ʻi ai foki e fakamatala ia, ko e Tuʻi Tonga, ko e ʻotua pē ia. Ko Havea Hikuleʻo pē Tuʻi Tonga ia. Ē? ʻOku ʻikai ke toe fakavaka mai ʻa ha meʻa ia. Ka ʻoku ou tui ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu pehē ai, tau ʻalu leva tatala hake ai, hangē ko e talanoa ko ē ʻa Futa mo, ʻa Palōfesa Futa Helu mo Professor John Anderson. Tau feinga leva ke tatala hake ange ʻū kofukofu pe ko e hā e foʻi specific demands ʻi loto e kau tama. Ē? Pe naʻa nau fai ʻiloʻilo pau hono ngāueʻaki e lotu fakapolitikale, pe ko ʻenau fai pē ʻi heʻenau tupu hake, nau tui pehē. Ē? Ka te fakafoki atu ē Palōfesa Mauitavahe, ē? Mālō. ʻOku ou fie tānaki atu ki he toputapu. He ko e anga ʻeku vakai ki he toputapu. ʻE lava pē ke tau vakai ʻi he tafaʻaki ʻo e lotu ki ha meʻa ʻoku toputapu. Ka te tau toe lava pē foki ke tau toe pehē ʻoku hoko ha meʻa ʻo toputapu koeʻuhi ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha ʻoku ʻatamaiʻia, pea ko e tokotaha ia ʻoku ʻiloa. Pea ko e tokotaha ia ʻoku tau pehē pē ko e tokotaha saienisi ia ʻo e kuonga ko ia. Koeʻuhi ko e fuʻu māʻolunga fau ʻa ʻene ʻilo ki he founga ko ia ʻo e fonua mo e natula. ʻE lava pē ke hoko ia ʻo toputapu, ē? ʻO tau fakaʻapaʻapa ki he tokotaha ko ia. ʻA ia kiate au, ʻoku lava pē ke tau sio fakapolitikale mo fakalotu. Pea toe ʻi ai pē mo e toe sio ʻe taha ko e sio fakasaienisi ki ai, ʻo hangē pē ko ʻetau ʻaʻapa, ko ʻetau vakai ʻo toputapu ko e kau tangata ʻiloa ʻi he ngaahi malaʻe ako ʻi he, ʻo meimei maʻu e faʻahinga fakakaukau tatau. Ko e anga pē vakai ki he taimi ʻoku tau tatala ai ko e toputapu ke tau aʻu ki he ʻuhinga ʻoku fai ai fakaʻapaʻapa mo e ʻaʻapa ki he tokotaha ko ia. ʻA ia ko e ʻuluaki konga ia ʻoku ou fie ʻomai ke ta talanoa ki ai. Ko hono ua ʻoku ou toe foki mai pē ki he ta talanoa ko eni ki he langi pea mo Pulotu, ē. ʻOku mahino pē foki ko e Haʻa Tuʻi Tonga, ko e hako kinautolu ʻo e kau Tangaloa, ē. Pea ʻoku pehē foki e kau Tangaloa ia naʻa nau ʻi langi nautolu, naʻa ʻoku ʻi ai pē hano ʻuhinga ʻona ia ki he hako ko ia Tangaloa mo ʻenau foki ki langi ʻi he faʻahinga ʻuhinga ko ia. Ka ʻoku mahalo pē ko e konga mahuʻinga ke tau toe vakai ki ai, pe ko hai ia ʻoku foki ki Pulotu, pe ko hai ʻoku foki ki langi. Ē? Naʻa ʻoku ʻi ai lōua pē ʻa e ongo tafaʻaki, ʻo ʻuhinga pē ko e foki ki he tupuʻanga, kae foki ʻa e niʻihi ki Pulotu koeʻuhi ko ʻetau tupu mai mei ai, pea ʻi ai e niʻihi foki ki langi koeʻuhi ko kinautolu ko e hako tonu kinautolu e kau Tangaloa, he naʻe nofo pē kau Tangaloa, nau ʻafio ʻi langi. Ko ia, ʻe mahuʻinga e tā vahe ako, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ki he meʻa ko ia, ʻa e ʻā tuli ki langi. Ko ʻeku toki fakakaukau hake pē ki ai hoʻo hanga ʻo toe ʻomai e fakakaukau ʻo e talanoa ko ē ke nau ʻalu ki Pulotu, ē? Pea u nofo leva ʻo fakakaukau ki he mau fakaʻoho e Sāpate ʻi Tonga ki ʻā tuli ki langi ʻo tuʻu ʻo sio. Pehē foki ko e kamata mei ai e fakakaukau e hala ʻe valu, ko e kolosi e foʻi hala ʻi ʻolunga he foʻi sia ko ia. Ē? ʻA ia ko e fakamatala foki ʻenau tala ʻa Angaha, ko e foʻi toko ono kuo ʻosi teliua, foʻi Tuʻi Tonga ʻe ono naʻe teliua ai. Ē, ʻi heʻene haʻu mei ʻAhoʻeitu. Ē? Pea ko e kamata ʻa e hala ʻe valu, ko e foʻi kolosi, ko e ʻū hala naʻe tā ʻi ʻolunga he foʻi sia, ko e kamataʻanga e hingoa hala ʻe valu, ka ko hono fakatatau ki he ʻOtu Kaveinga. Ē, naʻa nau ʻai maʻu pē, pea ʻoku ou fakatokangaʻi hoʻo ngāue ki ai ʻoku mahuʻinga. Naʻe ʻasi mai he ngaahi kuonga ko ē naʻa nau ʻai ʻo meimei tā e ʻū meʻa fakatonutonu ki ʻolunga. He naʻa nau fuʻu fekauʻaki mo ʻolunga ʻi heʻenau tui, ki he vavā loa, ē. Pea ʻoku pehē ko ʻenau foʻi fakatonutonu ko ia ki he tokoto ko ē ʻa e ʻū ʻOtu Kaveinga ʻo kau ai Haʻamonga, ʻi heʻenau fakamatala, ē, ʻa e kau anga Haʻa Talafale. Ka ta foki mai. Ko ʻeku toki fakakaukau pē ki ai he ta talanoa ko eni. He ko ʻenau talanoa nautolu naʻe ʻikai ke nau ʻā tuli ki Pulotu. Ē? ʻA ia ʻe matamata leva ke tau toe sio ange naʻa ko e toenga e houʻeiki ia naʻe fai ai e talanoa ki Pulotu. Ko e Tuʻi Tonga ia, naʻa nau ki langi. He ko e ʻuhinga he naʻa nau ō mai mei ai. Ē? ʻA e fakakaukau ko ia. Ē, ko e meʻa foki ʻoku toe fakatuʻutāmaki ʻetau talanoa ko eni, ko ʻenau fufū talanoa. ʻA ia, ko ʻenau fakalea, ko ʻenau heliaki. He ko e ʻuhinga ʻoku tau ngangau ʻulu ai, kapau naʻa nau talanoa angatonu mai pē. He ʻikai ke tau toe fuʻu palopalema hono fakaʻuhingaʻi. Ē? Ka ʻoku tau fāfā foki ko eni ko ʻenau talanoa heliaki mai. Ke fakafoki atu kātaki, ē. Ka ko e fakakaukau ko e foki ki ʻapi, ē? Ko e tau foki, ko e tau, ko e ofi pē ke mālōlō ha taha kuo kite ʻa e tupuʻanga, ē? Pea, Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku hangē ʻoku vakai ki heʻetau hiki fonua mai ki muli, ʻoku kei hokohoko atu pē e fakakaukau ko ia. He ko e ʻū meʻa fakaʻeiki, ko e fai ko ia e ʻū malanga mo e ouau e ʻū meʻa fakaʻeiki, ʻoku toki tala ai e ngaahi ʻū mātanga mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e tupuʻanga e tokotaha ko ia, ē? ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau ko ia, pe ko e faʻahinga filosofia ko ia ʻo e manatu maʻu pē ki he tupuʻanga, naʻe fai ʻe tautolu ʻi Tonga, ka naʻa tau fai ʻe tautolu ki Pulotu, pea hoʻata mai ʻeta talanoa, matamata ko e Haʻa Tuʻi Tonga ē, naʻa nau fai, naʻa toki langi, koeʻuhi ko ʻenau tupu mai mei langi, ko e tupuʻanga ʻo e kau Tangaloa, ē. Ka ko e konga ia ʻoku mahuʻinga mo mālie heʻeta hanga ko ia ʻo tatala ʻo e ngaahi kofukofu, ke ta aʻu ki loto ki he konga ko ia ʻoku fakahisitōlia, mo e konga ko ē ʻoku fakasaienisi, ke fai ki ai ʻeta talanoa, pea mo e mahuʻinga ʻo e kaveinga ko ē ʻeta veitatala ʻi he ʻaho ni. ʻA Pulotu ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, pea ʻoku mahalo ʻoku toe hā mai, mahalo pē naʻa ku kau pē mo Langi ai he kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ka ko e ʻū konga foki ia ʻo ʻetau lotu muʻa, ne mole ʻi he hū mai ko ena e Kalisitiane, ka ʻoku tau toe fai ngāue lahi ki ai he ʻaho ni, ʻa e Loʻau pea mo e kau fakatotolo. Ke toe fakafoki mai ʻo ʻetau ngaahi ʻū ʻilo ko ia. Ko e ʻuhinga eni ke tekeʻi ai e lotu fakakalisitiane ia, ka ko e ʻomai pē ke na hohoa mo na fakakaukau ʻi heʻetau folau, koeʻuhi he ʻikai ke mahinoʻi mo tau aʻu ki he tupu mo loloto ʻo Tonga, ko e ʻikai ke tau foki ke tau talanoa ki he ngaahi tupuʻanga ko eni, tautautefito ki Pulotu, mo Langi, mo Maama, mo Lalofonua, mo kinautolu ko ē naʻa ta talanoa mai ki ai kimuʻa ʻo kau ai e kau Tangaloa Hikuleʻo pea pehē foki kia Maui, ʻa ʻene mālie ki heʻetau talanoa. Ko e konga ʻoku ou fakaʻosi atu pē heʻeta talanoa, he ʻoku taʻalo mai ʻa ʻeta tāva. Ka ko e konga ʻoku ou fie fakaʻosi ki ai ʻa ʻeta talanoa, ko ʻeku fakamatala ko eni ki heʻetau ʻū faiva, ē? Ko ʻetau ʻū faiva ʻatautolu ʻoku tau ʻi Tonga, ʻoku pehē ko e tuʻukimuʻa ia ʻo ʻetau ʻū faiva, tuʻukimuʻa ia ʻo ʻetau ʻū faiva, mo ʻetau ʻū hiva, mo ʻetau ʻafo, ʻoku hoʻata mai ko e tupu, hoʻata mai ko e tupu kotoa mai ko ia mei Pulotu. Pea ʻoku tau kei maʻu e ngaahi afo ko ia mo tau kei tauhi ʻi he kuonga ni. Koeʻuhi he ko e tumutumu eni ʻo ʻetau ngaahi fakafaiva, naʻe kamata mai, hā mai kiate au, ʻoku ʻi ai pē mo e taha funga naʻe kamata mo ia mei Pulotu, hangē ko e ta talanoa pē ki he fale mei. ʻOku pehē ko e fale mei, ko e tupu mai mo ia mei Pulotu. Pea ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa kehe ʻe tau kau atu ki ai. Ko e konga foki ko ia he ko Pulotu eni, ʻi ai kotoa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē, ko e manupuna fakaofo taha ko Pulotu. Aʻu ki he fanga puaka, fanga fakatapu, Pulotu kotoa pē mo ia. Pea ko eni ʻoku aʻu eni heʻetau talanoa ki he kava, ʻoku hā mai naʻe kamata mai pē mo ia mei Pulotu. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku totonu pē ke fakakau kotoa mai ia, neongo meimei lahi pē talanoa he ʻaho ni ke tau talanoa ki he tupu mai e kava mei ʻEua Iiki. Ka ʻoku ʻi ai e tala mālie ʻaupito ia ki he faikava, pe ko e taumafa kava ʻa e haʻa ʻotua, naʻe fai pē ia ʻi Pulotu. ʻO hā mai ko e kamata mai mei ai. Pea ʻoku hā mai he ʻaho ni, ʻi hotau tala, ʻa ia ko e ʻalu eni ki he fakasaienisi mo e fakahisitōlia, ko e kava ia ko ʻene haʻu mo ia mei he tafaʻaki fakahihifo. ʻO pehē ne haʻu matamata ko ʻene hū mai mei Vanuatu, ʻo haʻu ai pē ʻi Fisi, ʻo toki haʻu ai pē ki Tonga ni, ʻa ia kapau ko e fakamatala ia ʻi he lau fakasaienisi, ʻa e ʻākiolosia, pe pehē ki he fakatotolo ki he ʻakau, ʻa e botany. Tā ʻoku na fenāpasi lelei ʻaupito kinaua ia pea mo ʻetau tala ʻo pehē, ko e fuofua taumafa kava naʻe ʻuluaki kamata ia ʻi Pulotu ʻe he kau Tangaloa, Maui pea pehē foki kia Hikuleʻo. ʻA ia ko e konga pē ia ʻo ʻetau tala, mahuʻinga ke ʻoua ʻe tanu, kae kei ʻomai pē ke tau talanoa ki ai, pea ʻoku ou tui, kapau ʻe toe hoko atu e fakatotolo ʻi he ngaahi ʻū tafaʻaki ko ē, ʻenau iku kotoa pē ʻo mahino mai ko ʻenau huʻu kotoa mai e ʻū meʻa ko ia mei he tafaʻaki ko ia, tautautefito ki he tafaʻaki fakahihifo, pe ko e tōʻanga ko ia laʻā, ʻa ʻetau ngaahi ʻū meʻa ko ia ne nau tupu mai mei he ngaahi fonua ko ia. Ko e mahalo ko e kiʻi fakaʻosi atu pē ia ʻa ʻeta talanoa mo ʻeta veitatala ki heʻeta talanoa ko eni ki Pulotu. ʻOku ou fakafoki atu kiate koe ʻe Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Palōfesa Maui Tāvaheako. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻoku ou ongoʻi au ʻi heʻeta haʻu mai ki Afangatuku mo toe tānaki mai ko ia ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito pē ka kei maʻu ha faingamālie ʻi he kahaʻu ke ta toe talanoa ai ki he ʻū fakakaukau ni he ʻoku fuʻu mahuʻinga. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku tonumia ʻi heʻetau ngāue he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e teʻeki ai ke mahino lelei mai ʻa e ʻū meʻa ko eni mei muʻa, ē? ʻI heʻetau sio ki he tuʻu ʻa e Pasifiki pea mo ʻetau tuʻu fakafonua ʻatautolu ʻi Tonga. He ʻoku ou faʻa nofo maʻu pē ʻo fakakaukau ki he ʻikai ke tau fakakau ʻa hono hulu pehē ni mai mei he ʻū fakakaukau pehē ni pea ʻoku ʻasi ʻetau tōnounou ʻi he ʻū meʻa lahi he ʻaho ni fakakaukau fakaeako mo e fakaemoʻui, ē? Ka ʻoku ou fie lave fakaʻosi pē ʻe Maui Tāvaheako ki he ʻū poini naʻa ke tala mai, mahalo ko e kiʻi foʻi poini pē ʻe ua. Ko e fakakaukau ko ē ki he pulotu, pea mo e langi, ē, ʻa e pulotu ko e kamataʻanga. Pea ko ia pē, hangē ko e fakalea ho kaveinga naʻa tau tui naʻa tau toe ʻalu ki ai ko e ngataʻanga, ē, ʻi he ʻaho ʻo ʻetau mavahe, pe ko ʻetau mate, pe ko ʻetau pekia mei he māmani ko eni. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he pulotu, ʻa e mahuʻinga e foʻi lea ko ē hoʻo ʻai ko e kamataʻanga, ē? He ko ʻeku talanoa ko ē fakakaukau ko ē ki langi, ko langi ʻi he foʻi tala ko ē ʻatautolu mei he kamataʻanga, ko langi kiate au hangē ha foʻi māmani kimui. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga pē foki he ʻeku talanoa ia ki he hahake. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he hahake ʻo tautolu, ʻetau tuʻu mei Tonga. Pea ʻoku tau talanoa tautolu ki he ʻū feituʻu naʻa tau tui tautolu naʻe nofoʻi atu ʻe he kau Maui mo e kau Tangaloa meia tautolu. Ē? ʻA ia pea ʻoku toe haʻu leva e fakamoʻoni fakasaienisi ia, ʻo tala mai saienisi ko e ʻū feituʻu he hahake naʻe nofoʻi atu ia he senituli 6, 7, 8, meia tautolu. Ē, ʻa e Polinisia Hahake. ʻA ia ko ʻeku poini ia ʻe Palōfesa Maui Tāvaheako. Ko e langi ia, ko e fakakaukau ia kimui. Ē? Ko e maama ia, ko e fakakaukau ia, ko e māmani ia kimui. Ē? Ko Lolofonua ia, ko e māmani mo e fakakaukau ia kimui. Ko e pulotu ia, ko ia motuʻa. Ē? Ko e tau tala ko e meʻa pē ʻeni, he ko e vahefonua ko ē naʻe fai ʻe Taufulilangi. ʻE toki vahefonua ia ʻe ʻosi ʻenau ʻi pulotu ʻo toki vahe kau Tangaloa ki langi. Ko ia. Kau Maui ki maama. ʻA ia, hangē pē ko e fakamatala. Ko e anga ʻene hokohoko ʻana ʻi he tau tala. Pea ʻoku fenāpasi ʻaupito pē ia pea mo e saienisi. ʻIo. ʻI he tala ko ē pē, tau ʻalu atu mei Hihifo ʻo ʻalu ai ki he hahake. ʻIo. ʻEtau tukuʻau ai. Pea pehē pē mo e tau tala ʻoku, pea ʻoku ou tui ʻaupito au ia ki he fakamatala ko ē ko langi ia ko e ʻuhinga ia ki he hahake. ʻIo, he ko e sio ko ē, naʻa ke fofoaʻi mai pē ʻū fakakaukau ʻoku ʻalu he foʻi direction he hala ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakavaʻe ʻū fakakaukau ko eni ko Palōfesa ʻOkusitino Māhina heʻene foʻi ngāue. Ē? He ʻoku ou tui ko e foʻi ngāue mahuʻinga ia ko ē, fakaako ʻoku tau toki lava ko ē ʻo ʻalu mei ai. Ē? Kapau naʻe ʻikai e foʻi ngāue ia, te tau kei ʻalu pē mei he ʻū fananga mo e ʻū meʻa naʻe hiki he kau misinale. Ē? Ka ko e ʻuhinga ko ē ko e foʻi body of knowledge fakaako ia ʻoku tau lava ko ē ʻo ʻalu. ʻOku ʻi ai e ʻū kongokonga ia ʻoku fakatotolo, ka ʻoku ʻikai ke hangē ko e foʻi thesis toketā. Ē? ʻA ia ʻoku tau talanoa pē pea tau foki ki ai ʻo sio. He naʻe feinga foki ʻa Māhina ke haʻu mei he ʻākeolosia, haʻu mei he ʻātolopolosia, haʻu mei he fananga. Ē, pea ko ʻeku ʻuhinga ko ē ʻoku ou fakakaukau atu. Ko ʻetau foki ko ē ki he ʻākeolosia mo e ʻātolopolosia. Pulotu ia, ko e foʻi kamataʻanga pē ia, he ko e foʻi hūʻanga ia, ko e foʻi halanga ia. Pea fielau pē naʻe authentic ʻaupito pē kakai ia he ʻaho ko ia naʻa nau tala pē ko e kamataʻanga ia. Ē? Pea ko e hahake leva. Ko e fananga ia, ko ia ko e fananga kimui ʻi heʻetau fakafehoanaki ko ē ki Pulotu. Ē, ka ko e ʻaofangatuku pē ia ʻeku toe tānaki atu, kapau te ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe fie fakamāʻopoʻopo pe monomono mai ʻe Mauitaʻava kimuʻa pea ta fakaʻosi ai pē, mālō. Ko e fakaʻosi atu pē, talanoa, ʻoku tau langa eni, ngāue mahuʻinga, fanga he ako, Kusitino Māhina, ʻi heʻene fisisi toketā. ʻOku tau hoko atu e ngāue, ko ia ko e ngāue mahuʻinga mai. ʻA ia naʻe kamata pē ia Futa Helu. Ko Futa Helu naʻe kamata mai ngāue ko eni, hoko mai kia ʻOkusitino. Pea ko eni kuo hoko atu eni e taua e ngāue ko ia. ʻI ai e niʻihi hoko mai tuʻa, e ngāue ko eni, ngāue mahuʻinga fakaako eni, tau kamata mai, pea tau fiefia he kamata mai e ngāue ko eni, ʻAtenisi, kuo kamata mai Palōfesa Futa Helu. ʻO tau hoko ai ko e makatuʻunga ke tuʻu ai kitautolu. ʻO ngali tangata he ʻaho ni, kau mahuʻinga ke fai e ʻo e tupuʻanga. Tupuʻanga, meʻa pē ko ʻetau talanoa ki Pulotu, tupuʻanga, mo ʻetau talanoa ki tupuʻanga, ngaahi fakakaukau fakaako ko eni. ʻEne tupu mai ʻo tau hoko atu ʻetau ngāue, pea ko e kiʻi konga pē ia ʻoku toki tānaki mo ʻaofangatuku ʻeta feitatala he ʻaho ni, pea mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he ʻUnivēsiti Loʻau pea mo ʻene tekinolosia tuʻukimuʻa kuo ne tuku mai ke tau fai ai e felāfoaki mo e vahevahe fakakaukau ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻofa atu ki he Loʻau kotoa pē mo hotau kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ʻi he ngaluope, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito e Palōfesa Toketā Tēvita Kaili Mauitaʻava Heako, hounga ʻaupito ʻa e tāʻiva mo e vaʻaitā kuo ke tuku mai pea mo e ngaahi fakakaukau fakatoka mai ke fai ai ʻa e tatātālanga mo e taveitatala. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe, pea mo e talamonū atu ai pē ki he ngaahi fatongia ʻoku ke fakakaungātāmaki. ʻOfa lahi atu kiate koe, ka te ta toki hoko atu ki heʻeta kaveinga ʻi heʻeta polokalama ʻi ha uike ʻe ua mei heni, pea ʻoku ou tui mahalo te ta ʻalu ki he fakapālangi, ē, ko e angamaheni ia, ē, ke ta kiʻi vahevahe ʻa e ʻū fakakaukau ko eni heʻetau lea fakapālangi. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa ʻeta polokalama ʻi heʻeta faʻaki fakaongo. ʻOhovale pē kuo hū mai ka ʻoku ʻikai pē ke u toe ʻilo au pe ko e fanga kiʻi ʻeko ko eni mei fē ʻoku faʻa ʻasi mai. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē ʻoku tala mai pē he kau mamata ʻoku nau meʻa mai. ʻOku ʻohovale pē kuo ʻasi hake kuo pulia pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻilo, kae kehe ʻoku ta fakafetaʻi pē ʻoku kei ongo lelei pē. Hiku. Ngali tuputāmaki ʻa Hikuleʻo. Kae mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ka tau tatau ai. Mālō.